diskusikan apa saja rundown dari kegiatan Ulaun Mabusuri atau Managam Haruan. Jadi Mabusuri ini banyak istilahnya. Ada yang bilang Managam Haruan, ada yang bilang Mangalehon Ulos Mulagabe, ada yang bilang Masahaton Ulos Todi, ada yang bilang Manggora Pamuro. Semuanya itu benar. Semuanya itu juga nggak ada yang salah di sana. Artinya sama dengan istilah nuju bulanan untuk suku-suku bangsa lain di Indonesia. Jadi di suku Batak yang namanya nuju bulanan juga berlaku untuk anak pertama. Jadi pasangan suami istri yang masih baru menikah dan diberkati Tuhan menerima calon bayi, biasanya dilaksanakan acara nuju bulanan atau mabusuri atau istilah lain Managam Haruan, Pasahat Ulos Todi, dan juga Pasahat Ulos Mula Gabe. Kesemuanya itu tidak ada yang salah. Ya, jadi malam ini kita coba jelaskan apa saja rundownnya. Biasanya itu diungkapkan oleh orang tua berburu kepada helanya dan burunya supaya disampaikan kepada si matuani buruna, kepada orang tuanya pihak laki-laki. Di titi maari kapan rencananya untuk dilaksanakan Ulaun Managam Haruan atau Ulaun Mabusuri yang lebih kerennya lagi. Setelah ada kesepakatan kapan dilaksanakan Ulaun Mabusuri, maka si pihak perburu akan mempersiapkan apa yang perlu untuk kegiatan tersebut, dan dia akan marhara atau mengundang dongat tubuhnya, burunya, paribannya, dan juga hula-hulanya. Tapi perwakilan biasa ini, ya kalau istilah orang Batak, didok mau udah dijabu don, udah dijabu jadi dak piga mutung adong pe dibuat donga sahuta. Ipe ala jonok de mana tuh donga sahuta nai. Di situ disepakati sehingga pihak parana mempersiapkan makanan yang akan disiapkan permanganon ibaradi piga ma otangan nih hula-hula si matuani anak-anak. Jala paranak pe iko parade hodo dirina dinalaho patu pahon tudu-tudu si panganon. Jala mangotang mona sida dia kadonga tubuna muluwinian perhalado sada dua halak. Motong bu so boy padita bapinawat situa dinalaho mamuhai ulaunian non di bagasan ibadah singkat. Jala diotang do buruna song-songani dan paribanna molo adong tong hula-hulana. Dapat dua hon Ulaun Managam Haruan anang mabusirion biasana di Patu Pamaon di Pernako ni Mataniari kira-kira jam 10 jam 11 mon ulaun. Jala songona perjulo na hudoko kami nungabe di titiari adigama harorone hula-hula si matuani anak-anak. Jala ahado lau si paradihon nih hula-hula ditik kinalaho ro madapoton
huta manang jabu di helana. Na perjolo ikon makuti parbue pirdo hula-hula pinamat dua tolu matadok dihutimai dalan dinalaho pasahaton aka pasu-pasu tu helana do buruna. Napa dua hon di parade ba dekke suang songoni ulos mula gabe. Alaya dong dope na so somal alai dipikiri rohana torasna do natoras ni perburu do hasolomon ni beruna makanan spesial anggo ita gurgur iparade parana me ditiki ulau ni alai dibuan atoras ni perburu ma songon dia asa las rohani beruna dinalaho managam haruan idona ikon di parade natoras ni perburu dinaung rona sida disakap ni rohana laho patu pahon ulaon mabusuri duk sahat disi majoma paranak diharoni hula-hulana dong di jalo perbuepir masuk ma uduran di perburu tutonga bagas ni paranak nakok ma tu bagas ni paranak dung sikop marhata huasi ma songon parhata ni paranak dinalahu majakon haroroni hula-hulana dung sahati disi dipasaha ma tu perhalado molo adong paldita mau leate molo tung adong pe tu situa asa dipuka uloni marite ite edde dohot tangiang duk sipuli dipasahat parana ma tu parburu asa pasahaton adat manang parweni holog nasida tu buru nasida dinalaho managam haruan dinalaho mabusuri na perjolo di pasaha ma ulos todi manang ulos mulagabe jala dihara hasuton perburu ma dongat tubuna na malo dinalaho makatahon alai molobui donian tolap manang talup ni na toras ni perburu pasahato ni horas jalagabe ma jala ido perhitian molobui nian na toras mana na pasahaton hata pasu jala hata sidohonon ni parburu tu buruna moleate ma dituhatta moleate nang ditonga-tongata diho hela nang diho buru hasian nunga di jalo tuhatta do tangiang dikinalaho mar donga saripe hamu asa marura tubu tutoru marbulung tugicang mardaka tu siamun mardaka tu habirang nungabe dililit niadormu aka parbueni holong muna dinalaho managam harawan tangyang nami pitanami anggia ma di bagasan hi pasok kamu beru nang dileot gugu tuho hela dinalaho managam haruan dinalaho managam maklas niroha tujulanon jalai kon loja doho hela songon hatani aka napistar suami siaga maho asa ditiki na haduan molo nungat pas menang dapot tikina radema helaku
dinalaho mabuan tu rumah sakit manang tu dokter dinalaho asahipas danaki suang ninang buru namion hupasatami ulos mula gabion marmula maka panggabian marmula maka parhorasa tujulano tu hamu salutna terlumubi dihohela nang dihoburu jala pangidon nami unang lupa hamu mertangiang alana siat Tuhanido di jalo hamu aka pasu na ulina denggan nanaing taga momu tujulanon jala dihoburu unang malas so ikon ula odoh asa dengganan non proses persalinan ni pahopunamion anggia ma di bagasahi pasok kamu jala di bagasahi pason dohot kesehatan nyon pahopunami nanlao seorang dinalaho mabuan na kelas niroha dihita salutna lasma rohamu naburu nang dihohela asa sahat ni soluma sahat ditogutu pertean upasatami ma ulus mula gabion sahat ma hamuna dua tu panggabian tu pahorasan toktong didongani Tuhan alani jopuk ma amang nang dihita namar donga tubuh perbuepir asa pirma poki bahul pasalongan pirma to diniber hela tahun nang buru tahun tujulanon luju nang aka pangomoan dungi di parade buruni hula-hulai ma dekke naung adong di bagasan na idahan sadama tu helana do tu beruna sadama non tu simatuan ni beruna do panaropi tuaka nasida namaraha marangge losihatai ma ulos dekke sahati dekke simuduruduri asa sahat akan auli sahat akan adenggan jala disuapi inung nama buruna marite-hite dekke dohot idahan nalas jala dipainum dohot aek citio-tio sahap ma akan uli sahap makan adenggan dungi di jalang ma helana do buruna song-songe nang simatuan ni buruna dungi mula manasida ima tahapan na perjolo dina pasahaton ulos mula gabe manang ulaon mabosuri manang ulaon managam harwan ido anggo puncak ni ulaon ni jala mula ma musetu hudulanna hula-hulai dungi Roma paranak manang simatuan ni beruna dinalaho pashaton tudu sipanganon dalan ni paranak laho pasangapon hula-hulana dinangro mabuan akapasu gabe marhite-hite perbuepir ulosnya gajang Sitra Prabu song ninang dekke sahat dekke simudur-udur dekke tio didok parhatani paranak ma tu hula-hulana tiki mengadopon pasahaton tudu sipanganon dihamu raja nami raja bulun raja ni hula-hula nami mole ate palabo pusu matulang dinang rohamu di pernakok ni mata narion nakok makana uli nakok makana denggan dinang rohamu pasahaton ulos mula gabe ulos toddi anggia ma marmula ka panggabian marmula ka parhorasan songoni ya kelas niroha di anak nami nang di parlemen nami
Terlumu bide barumen namin dinalaho managam haruan pasu-pasu nasihat Tuhani. Raja Newi, Raja Bolon di sonadung pasat tami tudu-tudu sipanganon molutung pe songonon na buit patu pahami Raja Nami Raja Bolon dang nama kulit tami molutung pagbiang kulit bahulit-hulit gadame Raja Nami Raja Bolon didok na tua-tua si titik masih hopa hodong bainlas di rumah molutung songono pena boy tarpas hat tami tarpatu pahami siak kami pameruam muna setu hatta dewatama namanggohi pasu-pasuna dungi mangihuk ma akadonganna dongat tubuh nama jalang nakin adung na tading dung sidung nakin pasatun ulos mula gabe na toras ni parburu mangihuk ma kauduran na manang pariban na manang hula-hula na tong pasatun ulos panggabe me song-song inang di hula-hula ni paranak molotung adong tipak di pasat nasida ido nakin na tading di tiki pasaton ulos mula gabe hula-hula ni parburu tuburu nanang tu helanat dung sipul siane di pasahat Raja Perhata nama pertikian molo nunga tipak akasi panganon dinalaho di paradi aka pamuruan nasida molo ngatipak di padalam mas panganone dung sidung di padalan martangiang ma sian hasuton para anak ala nasida do patu pahon si panganone duk si puli mak si panganon manasida jala dangadong pola di somer dalan songon macalang hasuton dangadong di son alaina pasti ulanon memang dinalaho pasaton ulos mula gabe do dung sipul maksi panganon di pasa matu pangulani huria molotung adong ngatipak molotung sodong pe bamak dalam ma ulau ni dilanjut toma dinalaho makatai na perjolo tarsingot tu si panganon naung pinarade ni hasuton songon tudu-tudu si panganon asa marsuara mahula-hulai tarsingot si panganon na tebu naung dia do pun tu nasida ale bakona de sei di paulak hasurutot parburu do mulak tu songo dia na somal di pa sahat manang diulahon paranak tarsingot tu parsahat ni aka parjabaron jala jolo disehat hata do asa disehat raut ido na somal dungi dung di pasat Raja Perhata ni paranak songon sikat ni parsahat ni perjabaron di pasat ma aka perjabaroni tu hasahatan na songon na somal di paradaton ni paranak parsahat ni tudu-tudu si panganon catatan di hita tudu-tudu pasat si panganon di ulas songonon na pasti namar miak-miak do asa miak panggabean miak marhurasan diaka namar hula marburu dung sahat aka perjabarone diudu tima dinalaho makatai perjulo manon sian paranak buru nasida bere nasida di nasida nomor hula merdongat tubuh di paribana song-song dang di hula-hula nasida duk sidungian non baru ma di pasak ma tu horong ni hula-hula
Soang-songan itong di parburu siya mulai buru nasida manang bere nasida makatai molodong natipak rodisi baru dihalaki na merah-meranggi paribanna soang-songone nang hula-hulana duk sipuli di pasahat hula-hulema hata tu paranak dinalaho mangapu hata nauli hata nadenggan. Adorang so mangapu hata nauli hata nadenggan burhat do anak nasida do parmenna pasahaton songo dia soba diadat soba niuhum. Dia Batak majalo dohot mangalean molo jinalo nauli sian hula-hula marite-hite parbuepir ulos nagajang sitra rabu dohot deke si mudur-udur deke si tio-tio Roma paranak manang helana do buruna permenna pasahaton soba nasida tu hula-hulana dunge di pasa ma parsitua na tonggi tu sude uduran naro di ulau ni adong do hatana tua-tua nama dok dat sudak pulung molo sosakot gawe balia dak sudat uhum ala si bahaino do na sosadia jala adong do muse hatana tua-tua madok dangalani godang na asa niadu dangalani otikna asa tinadikon otik dak si hataon godang dang si pujion mardalam ma sude diaka narotu ulau ni parsitua natonggi duk sipuli baru ma papuhom mangapu ma hasuta paranak duk sipuli non ditutup ma di bagasa tangiang baru marhata horas-horas marhata gabi-gabi mana sida jala adong do pera partikian di nalah marsirarian songon na bercanda dia ka namar huda marburu duk pigalilingan non baru mah marhena ulima hula-hula sian hutani helana atar songonima nabui hupaderhami songon rundown acara kegiatan mabusuri manang managam haruan manang manggora pawuro manang pasahaton ulos mulagabe molotung adong nahurang bui dia kadongan di komentari melalui chat anon bui do kita komunikasi atar songoni mana bui songon partording ni ulaun di ulaun mabosuri dinaro hula-hula tu bagas ni pergelengonna bagas ni helana do boruna dijakon natoras ni helana dohot boruna jala dung siani di pataru paranak ma robangan ni hula-hulai tu kendaraan na jala laos mula manasida dung mula nasida sidung ma ulau ni jala udut tusi molodong di patupa aka silas niroha manang kibo baboy may diuduti para anak may dilas niroha nasida alay dang adong be tarsingot tu ulau nadat atasongoni mana boy hupadarhami hira-hira hampir 25 menit nabuy hupasatami songon dia partording ni ulaon mabosuri managam haroan magora pamuro
bahasa Indonesianya nuju bulanan, pasahat ulos todi, atau juga bisa pakai juga istilah pasahat ulos mulagabe. Sonari suku-sukun ikon anak manang buru buha baju do nama ngulahon nasongoni sabutulna tidak dong sada keputusan manang sada adopsi pauti huton alai biasa na memang molo managam haroan manang mabosuri bakona de di anak buha baju manang di beru buha baju ido mula ni hagabion, mula ni perhorasan, mula ni akapasu-pasu sian Tuhani marhite-hite pasu-pasu par pinoparan najinalo ni helana doho beruna dakea dope dapat kami informasi tu anak paduahon menang patuluhon tong di patupa ulaun mabosuri manang managam haroan alana memang molo managam haroan manang mabosuri memang memuhai di mamuhai akan uli mamuhai akan adengkan mamuhai akan perpinoparan mamuhai akan pasu-pasu dohot hagabion ido diulahon oputta si jojolo tubuh sahatu sadarion jala memang atar songoni do pira naboi di patupa di ulon habatahon dung marhasotan yana kondesida dung di jalo aka pasu-pasu panggabian perhorasan marhite-hite perpinoparan ditiki ulon pesta ujuk songon hata manang tangiang manang upasana pinasat ni natorasna do hula-hulana salutna tangiang nasida me marurat tuturu marbulung tu gijang merdaka tu siamun merdaka tu habirang songoni mana buih patora kami patora sami jaduh paderhami tersingot tu ulaon mabosuri moladong na hurang lubi di panorangyon nami boido kritik saran marite-hite chat di kolom komentar asa boy diaka ulaon nami manang diaka live streaming nami adong pembaharuan manang perbaikan atik na pahato pudo hami pasaton materion atik na hurang tipak manang gudang na sopalat tikos na hupader hami songoni majo na bue terpatu pahami hurang lubina hami mangido maaf mulai tema di tonga-tonga mulai tema di akadongan nang mangaleon aka saran nang membahen like, komen, jalaman share dan untuk teman-teman yang merasa video ini cukup bagus atau bermanfaat yang telah memberikan subscribe, terima kasih. Semoga Batak Culture menjadi motor untuk melestarikan adat budaya Batak, terutama buat generasi muda Batak, diaspora Batak, dan perantau Batak. Napuran tano-tano rangging marsiranggongan molo tumbadatai padodau toditai ma hot marsigonggoman mulai tema dihita salutna horasma salam sehat. Semoga Kota Medan dan Provinsi Sumatera Utara cepat terbebas dari banjir bandang yang berkepanjangan. Tuhatama mamasu-masu
hita salutna. Horas mak.